Vurhangeri bya kereke, vapapa, vamhani na vakokwani exikarhi ka hina, hi vito ra matimba ra Yesu. Aleluya! Hi xeweta swinene na vayeni va hina hinkwavo lava nga kona. Yingisani mavoko vayeni va hina hi ta amukela ximfumo. Vayeni va hina ni vona vuyeni ni vona ha a hi veleni vayeni va hina swinene ni amukelekini leyi i kereke ya full gospel leyi se yi nga nghena ni le ka vo swin'wana swo vo 100 years yi simekiwile hikuva yi simekiwe hi 1910 endhawini ya le Amerika se yi sungula ku hangalaka misava hinkwayo. Se mi nga tisoli loko mi ri laha kerekeni leyi. A hi kereke ya vo fire fire extinguisher fire fire. Haleluya. I kereke ya ku ponisa laha munhu a amukelaka Yesu tanihi Hosi na Muponisi. A khuvuriwa matiko, a khuvuriwa hi moya na hi ntirho wa Xikwembu, ivi a dyondzisiwa ri ku ya mahlweni, a kota na ku tiyimela, a kota ku khongela na ku hlaya rito na ku ri hlawulela. Se a mi nga tisoli loko mi ri ka kereke leyi. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa hi vito ra Yesu. Vantshwa va hina ma amukeleka swinene. Hosi a yi mi endli hi tintswalo. Ni nga fambi ni nga mi khongelelangi. Loko no rivala ma vula, Hey, hi khongeleleni. Mi le ku tsaleni ka xikambelo, swa laveka ku hi mi tlhandleka mavoko, hi ku aka mhaka ya xikambelo ku na nyimpi. Aleluya! Ku na yini? Sathana u lwisa ngopfu swilo swinharhu, kambe nte u lwisa ngopfu yini na yini? N'wina ma ha swi tsundzukaka? U lwisa ngopfu mhaka ya yini? Ha mi khomile. Sathana u lwisa ngopfu mhaka ya ntirho, ku mi tirha n'wina mi hamba mi kuma mali loko n'hweti yi hela, u lwa hi matlhelo hinkwawo. Na leswo swo loko mi kume ntirho tiko hinkwaro ri fanele ri swi tiva ku mi kume ntirho ivi mi tlhela mi ku ni kume xikoroko va ku ana hi hela xikoroko a ni xa helela xi wu ta hela ku nga ri khale u vuli hi yexe ku u kume xikoroko ivi hi pfukela va swi endla ku va xikoroko xa maphepha xikoroko xa helela ntirho wu ntirho Se u lwisa ngopfu mhaka ya ntirho, Sathana. Nchumu wun'wana, u lwisa ngopfu mhaka ya vukati. Va ku n'wana wa ka xivanimani wa tekiwa kwihi-kwihi. I problem yin'wana yikulukumba ngopfu yeleyo. Hikuva vukati, eh, mhaka ya mfumo wa matilo wu fananisiwa swinene na mhaka ya vukati. Ku va munhu a twisisa mfumo wa matilo, u fanele a twisisa mhaka ya vukati. Hi yona mhaka Yesu Kreste ku ri muteki Kereke ku ri mutekiwa. Loko rito ra Xikwembu ri ku ri hi dyondzisa. Aleluya. Nchumu wun'wana Sathana a lwaka ngopfu na wona i dyondzo. A ku mi dyondzeka kumbe vana va n'wi va dyondzeka, u lwa na swona left and right. That's why va pfuka va ya tshama tithoyilete hi June va orha masana. A langusa ku ni ya xikolweni siku leri ku phakiwaka masi, wa langusa loko ku phakiwa yini vhiki leri. U ya xikolweni hi ku tiva ku a vhiki leri ra masi leri na ya leri. Va tlhela va endla na xitokofela xa masi ku vhiki leri ma mina hinkwawo masi. Loko ku ri ku va endla va ri ten, swi vula ku ten wa tiphayili ti fanele ti va na munhu loyi a ri one. Se ku endliwa xitokofela ntsena. Leswo ku mara swa dyondzo A swi kona. Why? Sathana, mhaka ya dyondzo wa yi lwisa. Aleluya. Mhaka ya dyondzo wa endla yini? Wa yi lwisa. Hosi a yi pfuni yi katekisa yi hi endla hi tintswalo. Se ni nga fambi ni nga mi khongelelangi. Lwanani hi matimba ku mfundhisi a mi khongelela. Amen. A hi eritweni ra Xikwembu, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. A hi langutiseni book ya Vaefesa chapter 5 hi ta verse 19. Van'wana va ta hi pfulela book ya Kronika ta vumbirhi chapter 29 hi ta verse number 30. Aleluya. Loko mi yi kumi buku ya Vaefesa 5 verse 19 hi hlayeleni ivi mi ta hi hlayela buku ya Tikronika. ta vumbirhi chapter 29 verse number 30. Praise the Lord. Hi kumi Khongotelanani hi tinsimu ni tipisa ni ni khongotelanani hi tipisalema ni tinsimu mi yimbelela swa moya mi twarisa hosi hi tinsimu ni tipisalema mi yi dzunisa hi timbilu ta n'wina hinkwato. Praise the Lord. Tikronika ta vumbirhi 29 verse 30. Kutani hosi Hezekiya ni varhangeri va tiko va lerisa Valevhi ku ya emahlweni va dzunisa hosi Xikwembu hi tinsimu leti qambhiweke hi Davhida na Asafa, mavonakule. Tinsimu leti va hlohloteriwaka ku va ya mahlweni va dzunisa Xikwembu hi tona ti ti tlangiwe hi Davhida na Asafa. Se va byeriwa ku yanani mahlweni mi dzunisa Xikwembu mi yimbelela. Aleluya. Lava ku dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge matimba ya ku yimbelela. A hi ngo matimba ya ku yimbelela. A hi ngo matimba ya ku yimbelela. Ma vona loko hi ri ku yimbeleleni, wun'wana a sala a nga ri ku yimbeleleni, wa hi bisa hi valala hi ku a hi fanele hi yimbelela hi va nchumu wun'we ivi hi kota ku hlula. Buku ya Vaefesa chapter 5 verse number 19. Mutsari wa buku ya Vaefesa i muapostola Pawulo and u tsalela Vaefesa a ri khotsweni. U tsalela va le Efesa a ri jele. A khongotela lava nga le kaya, u ri eka vona, Yimbelelani tinsimu ta ku dzunisa, mi khongotelana hi tipisalema na ti-hymns, mi khongotelana na hi tibuku ta ta mhalamhala, khongotelanani hi tinsimu, mara mi yimbelela leswi nga na moya. Moya wihi na? Moya wa Xikwembu. A ku mi nga yimbeleli njhe, mara yimbelelani leswi nga na moya. Loko hi ya ka buku ya Tikronika ta vumbirhi chapter 29 verse number 30, rito ra Xikwembu leri ri, Ku hlohloteriwa vafundhisi, ku hlohloteriwa vaprista, Na vakulukumba va kereke va yimbelela tinsimu ta ku gandzela Xikwembu. Tin'wana ta tona i tinsimu leti nga qambhiwa hi Davhida na va ka Asafu. Se a va fanele va yimbelela tinsimu leti va kota ku dzunisa Xikwembu, va kota ku hlula hi tona. A hi ngo matimba ya ku yimbelela. Kereke ya Hosi ku na matimba endzeni ka ku yimbelela. Loko Sawulo a ri na rihuhu, a va vitana Davhida ku a ta a ta chaya harhi. A sungula ku n'wi yimbelelela, rihuhu ri hangalaka. Tinsimu tin'wana loko ti yimbeleriwa ta horisa. Tinsimu tin'wana loko ti yimbeleriwa ta dzundza vusiwana. Tinsimu tin'wana loko ti yimbeleriwa ta dzundza ku feyila. Tinsimu leti ti na matimba, mara ho fanele hi kota ku va hi ti hambanisa. Ku na tinsimu ta mahlomulo. Ah, ya, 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 ya. Ni vulavula hi tinsimu ta swirilo. Va langutiseni kwalano. Mi ngo n'wina inge mi tala ku yimbelela tinsimu ta swirilo n'wina. Ah, ya, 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 ya. Ku na tinsimu ta swirilo va ka hi lowu. Aleluya. Ku na tinsimu ta yini? Ta swirilo. Vusiwana lebyi mi nga na byona mi byi kuma ka papa laha. I tinsimu ta swirilo. Hi lero tinsimu letiya ta ku mi yisa hansi ti mi tshikelela i tinsimu ta mahlomulo. Mara yi kwi kereke leyi nga ta yima yi yimbelela tinsimu ta ku tlakula munhu, tinsimu ta ku dzunisa. dzunisa kun'wana hi ku ku na matimba a ka ku yimbelela tinsimu leti mi ti yimbelelaka i ta njhani. Ku na tinsimu ta ku hlula loko hi ri yimbelela ra twala ku risimu leri i risimu ra ku hlula. Ho Muxe loko a suka tshaveni loko a rhelela a kuma Joshua hansi ka tshava u twa Vaisrayele va ka va yimbelela. Loko va ka va yimbelela, Joshua wa vula ku hayi va le ku dzuniseni. Heyi i tinsimu ta matimba. Mara Muxe hi ku a huma xikhongelweni a ku a hi tinsimu ta matimba leti ku le ku yimbeleriweni. A hi tinsimu ta ku hlula, a hi tinsimu ta ku hluriwa, a hi tinsimu ta ku dzunisa, ko va huwa va nga le ku yi beni. A ku ko va huwa njhe, a ku a hi rheleli. Loko va rhelela, a kuma ku Vaisrayele va maki rhole, se va le ku khongeleni ka rhole. Va dzunisa rhole. A ku ri huwa ya ku gandzela swikwembu swa hava. Hi yona mhaka Muxe loko a yi twa, a yi twa ku leswi a swi tlakuli Xikwembu, leswi a swi yisi helo. Tinsimu ti na matimba. Munhu u fanele a va na risimu ra yena evuton'wini bya yena, leri loko a ri yimbelela ri nga ta n'wi chavelela, loko mi ri yimbelela ri nga ta mi horisa, loko mi ri yimbelela ri nga ta mi tlakula, loko mi ri yimbelela ri nga ta pfula tindlela, loko mi ri yimbelela ri nga ta pfula tigeti leta khale ti pfariwile ti tlhela ti gogiwa, mara loko mi yimbelela tiketani ti n'oka, magaju ma pfuleka. Tinyangwa ti mi pfulekela hi risimu ntsena. A hi se vulavula hi ku khongela. Ho, pfala mbilu ya ku khongela. Na swi tiva ku you are prayerful. Ma khongela swinene. Yimanyana hi ku khongela sweswi. Namuntlha hi vulavula hi matimba ya ku yimbelela. Ah, ya, ya, ya. Hi vulavula hi matimba ma yini kereke? Hi matimba ya ku yimbelela. Va khoma Pawulo na Silasi va va chela khotsweni, va va boha milenge na mavoko, va va boha hi ndlela liya ya ku va nga humi, va va veka aka jele ya le xikarhi, va tlhela rindziwa na hi masocha, va endla xihoxo, va rivala ku va boha milomo. Mani ku eka n'wina va tshama va tshunxela nampundzu va nga vuli nchumu, na nhlekani va nga vuli nchumu, rimpela va nga vuli nchumu, mara yi ri evusikwini lebyikulu. Ayayayayayaya! Laha vanhu se va nga tleletela, laha vanhu va nga wisa. In the midnight, evusikwini lebyikulu, va sungula ku yimbelela. Va sungula ku yimbelela tinsimu ta ku dzunisa. Ku yimbelela ka vona yi ri masungulo ya khotso ma sungula ku tsekatseka. Foundation yi sungula ku ninginika hi ku yimbelela ka vanhu vambirhi, Paul na Silas. Swi endla ku foundation ya ti-problem yi tsekatseka, foundation ya mavabyi yi tsekatseka, foundation ya swiyimo yi tsekatseka, foundation ya ku tsandzeka yi tsekatseka. Yi kona kereke leyi nga ta yimbelela masungulo ma tsekatseka. Ha, va kona lava nga ta tsekatsekisa masungulo ya lowo biha hi ku yimbelela ntsena. Kereke yi kona xikarhi ka hina na? Ku na matimba a ku yimbeleleni. Loko swi nga fambi kaya, hlengeletani vana va n'wina mi sungula ku yimbelela. A ku yimbeleleni ka n'wina swin'wana swi ta endleka. Lavambirhi vanharhu va nga kona hi vito ra Hosi, na Yesu u kona exikarhi ka vona. Ni nga chumayela xikarhi ka hina na? Play something soft. Haleluya, kereke ya Hosi. Matimba ma ku yimbelela. A hi ngo matimba ya ku yimbelela. A hi ngo matimba ya ku yimbelela. Va ka hina a Efesa, laha hi nga hlaya kona, a ndhawini ya le Efesa, vanhu va le Efesa se a va yimbelela tinsimu hi ndlela liya ya ku na loko se va xewetana, a va xewetana. ta ku dzunisa. Loko va hlangana na munhu a mi ta twa va ku loko va xewetana haleluya kambe ku Yesu hi yena vo xewetana phela u hlurile hi hlula hi matimba a se ri va xewetana kwalaho xewetana mi ku yimbelela o Yesu hlule i ku xewetana phela hayayayaya ha n'wi khensa Hallelujah, kateko, rinda la basoko telekesi, wa hlulela, amike, amikesa, haleluya, hiyo, hiyo, siya, hina. Loko va hlangana na ku tikeriwa, va hlangana na leswo vava, loko va xewetana, a wu nga ri wa ku dyiwa nga murena. Vo xewetana, vo xewetana, dyiwa nga murena. Dyiwa nga murena. Vo xewetana ndlela nga murena. Mhaka yeleyo hi nga tshamanyana katsongo. Mhaka yeleyo loko va xewetana hi tinsimu a swi endla ku va tshama va khomelela aka Xikwembu va nga sukasuki va nga tshiki Xikwembu xa vona lexi nga va ponisa a va ya mahlweni va xi gandzela va xi dzunisa. Se Pawulo na Silas loko va yimbelela va twisisa matimba ya ku yimbelela. Masungulo ya khotso ma tsekatseka. A tsalela na le Efesa a ku hey yimbelelani swa tirha swilo leswi. Yimbelelani kwalayo kaya swi nga mi tirhela hi ku swa tirha. Matimba ya ku yimbelela, matimba ya ku yimbelela, matimba ya ku yimbelela. Tigedi ti pfuleka, timbati ti pfuleka. Mulanguteri wa khotso a teka banga a lava ku tidlaya a twe nge swibocha swi ta tsutsuma. Ni twa Pawulo a ku eka yena, Ho, u nga tivavisi, ha ri kona hinkwerhu. Enge na n'wi vona ku u nga tivavisi, ha ri kona hinkwerhu. Hambi no swi twa helanyana mara a no yimbelela. A hlamala, se a ku se ni endla yini? A ku hundzuka wena na va ka n'wina. Swi nga swi sukela ematimbeni ya ku yimbelela. Loko Israyele yi ya nyimpini. Juda. Juda means praise. Juda means worship. Loko ku rhanga Juda, Xikwembu a xi swi tiva ku ku ta yimbeleriwa. Loko ku rhanga Juda, ku ta yimbeleriwa, ku ta dzunisiwa. Xikwembu a xi swi tiva ku nyimpi leyi va nga langusana na yona, latiriya yi ta vonaka, latiriya yi ta vonaka. Mara a ku rhangi Juda. Loko ku rhanga Juda, ku ta yimbeleriwa vona na vana va vona, kutani a mfun'weni wa munyama. Kereke ya Hosi, ma swi tiva ku ku humelela yini mfun'weni wa munyama loko mi yimbelelana? Ta ninginika, va lwa hi xivona a mfun'weni wa munyama, va tlhavana hi xivona. Loko n'wina mi ri ku yimbeleleni, a mi se khongela, ma ho yimbelela. Ah, loko mi ta khongela ke, loko mi ta khongela ke, loko mi ta khongela ke. Haleluya, kereke ya Hosi. Haleluya, kereke ya Hosi. Yi kona kereke exikarhi ka hina laha. Ah, twana Jehoshaphat a twa ku Vahiti va le ku teni, Vaamori va le ku teni, Vamowabu va le ku teni, na Vahiti va le ku teni, na lavaya na lavaya. A twa na mpfumawulo wa tihanci leti nge le ku teni, ku twala ingaku ko ta moya wa bubutsa, ku ri tihanci ta valala leti a ti ya ti ya hlasela Jehoxafati na tiko ra yena. Mara na n'wana a ya mahlweni ka Xikwembu a ya khongela. Loko a ha khongela, yi ri ku humelela va ka Asafu. Ah, mfundhisi u le ku kayakayeni na ku khongela. Va ka Asafu va humelela. Loko va sungula ku yimbelela, va sungula ku yimbelela, Hosi Xikwembu, ah, moya wa Hosi Xikwembu wu xika eka van'wana va ka Asafu, wu ku eka wun'wana wa tiwoxipara, Famba u ya byela ya mufundhisi ku va nga vileli aka nyimpi leyi, a hi ya vona, i ya mina Yehovha. Se byela Jehoxafati ku fambani mi ya yima ka tindhawu ta n'wina mi tiphozixina, mi vona leswi mi nga ta swi endla. Hiloko Jehoxafati a byela vanhu va Juda va yima ka tindhawu ta vona. Loko valala va fika, matshan'wini ya ku va lwisa kereke, matshan'wini ya ku va lwisa Vana va Xikwembu va sungula ku tlhavana hi xivona, va sungula ku dlayana hi xivona. Haleluya, kereke ya Hosi, hi matimba ya ku yimbelela. Haleluya, Israyele yi ya mahlweni yi yimbelela, matimba ya ku yimbelela. Matimba ya ku yimbelela. Loko hi yimbelela swa endla. Loko mi lava ku vona ku swa endla, susani tinsimu ta mahlomulo mi sungula ku yimbelela tinsimu ta ku dzunisa Xikwembu, mi vona leswi nga ta humelela. Mi ya vona swa matimba swa xiyimo xa le henhla hi risimu ntsena. Ayayayayayayaya, a yi ngo matimba ya ku yimbelela. A yi ngo matimba ya ku yimbelela. Twanani tinsimu tin'wana Davhida o ti tlamba kunene. Va yimbelela na vanhu lavan'wanyana va yimbelela, hinkwaswo swi kota ku tshamiseka, swi kota ku famba kahle. Ene twanani, tinsimu tin'wana ta lwisa. Ku komba ku risimu ri na matimba. Tinsimu tin'wana ta endla yini? Hi lava Israyele va ya nyimpini na Davhida. Davhida a fika a hlasela lavo tala. Va mhani, ngopfungopfu va mhani, a hi ku lwisa. Va vuya va ta va yimbelela vo mhani va ku, Davhida u dlele vo tala, Sawulo u dlele vatsongo. Davhida ku ri ku hosi a ku ri Sawulo. Aleluya! Mara se va themendhela Davhida, ivi Sawulo a sungula ku hlota Davhida, swi ku swi sukela ka risimu ntsena. A ni swi tivi ku n'wina va mi yimbeleleli risimu ra njhani leri endlaka ku mi za mi hlotiwa. Risimu ntsena, risimu ri endla ku Davhida a hlotiwa hi Sawulo. A hupiwa na hi matlhari vusiku na nhlekani hi risimu ntsena. Vamidian va karhata Vaisrayele. Loko Vaisrayele va rima, Vamidian a va humelela va tekela Vaisrayele koroni. A va yimela Vaisrayele va rima hi nkarhi wa ntshovelo, Vamidian a va humelela va tekela Vaisrayele leswi va nga swi rima. Ntsumi ya Hosi yi za yi humelela siku rin'wana ka Gidiyoni, yi ku, Kunjhani, nhenha ya matimba? How are you, mighty warrior of valor? Kunjhani wena nhenha ya matimba? Xikwembu xi na wena. A ku, Xikwembu xi na mina njhani? Hi ku hi hluriwa, hi ku hi biwa hi Vamidiyani, va hi tekela leswi nga swa hina. Se ntsumi ya Hosi Xikwembu yi ku ka yena, Mi biwa hi mhaka ya tialtari leti mi yimbelelaka mi gandzela le kaya leyi. Famba mbindzimuxa tialtari te le ka n'wina, famba mbindzimuxa ndhumbha lowu nga lahaya kaya, u ta kota ku vona matimba ma Xikwembu. Yi ri Joxuwa, Gidiyoni a fika a mbindzimuxa tialtari ta Baali na ta Axera. A mbindzimuxa, a aka altari yintshwa, ku sungula ku hisiwa magandzelo lamantshwa, ku yimbeleriwa ku dzunisiwa. Loko ri xa, a landziwa hi masocha lamo tala, va ya va ya hlula Vamidiyene lava nga va xanisa malembe lamo tala. Twana ku ku humelela yini loko va vuya va yimbelela Vaisrayele ve ri, Tlhari ra Hosi Xikwembu na tlhari ra Gidiyoni swi hluli Vamidiyene. Mi yi twi mhaka ya le ka yi vula la? Tlhari ra Hosi Xikwembu na tlhari ra Gidiyoni swi hluli Vamidiyene. Tlhari ra Hosi Xikwembu na tlhari ra mufundhisi wa hina swi hluli Vamidiyene. Se problem hi lava ku tirhisa tlhari ra Hosi Xikwembu ntsena, ra mufundhisi tlhari a hi na mhaka na rona. Kasi matlhari lawa ma tirha swin'we, i tlhari ra Hosi Xikwembu na tlhari ra Gidiyoni, loko ma hlangana ma hlula valala. Ayayayayaya! Haleluya kereke ya Hosi! Haleluya kereke ya Hosi! Se mina namuntlha ni ta ku tlhari ra Hosi Xikwembu na tlhari ra mufundhisi na tlhari ra timembara ta kereke swi hlula valala. Ah, loko matlhari lawa ma hlangana swi hlula valala. Loko ma hlangana hi sungula ku yimbelela. Haleluya kereke ya Hosi. Yi kona kereke ya Hosi exikarhi ka hina na matimba ya ku yimbelela. A ni swi tivi ku mi yimbelela risimu ra njhani. Ku nga mi yimbelela risimu ra mahlomulo, ku nga mi yimbelela risimu ra swirilo. Cincani risimu namuntlha mi vona ku a swi nga mi tirheli na, mi vona ku swa kahle swi nge endleki na. Ku komba ku ku yimbelela swi na matimba. Ekosini ka yimbeleriwa, emucatwini ka yimbeleriwa, ephatini ka yimbeleriwa, ekerekeni ka yimbeleriwa, loko mi ri na swikhongelo tikweni ka yimbeleriwa, mi na swikhongelo emakaya ka yimbeleriwa. Why ku yimbeleriwa? Ku na matimba a ku yimbeleleni. Haleluya kereke ya Hosi. Haleluya kereke ya Hosi. Loko ho yimbelela kahle mina na n'wina la kerekeni, vanhu va nga hola hi nge se va tlhandleka na mavoko. Vanhu va nga nghena va nga hola va ha nghena hi gate. Va hola va ka va nghena hi nyangwa la. Va hola mfundhisi a nge se va tlhandleka na mavoko hi ku yimbelela. Mfundhisi Mashaba, why swi nga vonaki a yimbelela mara ku xota that thing a ku na power liya yi lavekaku swi ya hi ku la mi tele tinsimu ta njhani khomani mi ngo la mi ngo la ku tele tinsimu ta njhani kwalaho ku tele tinsimu ta njhani hala ka vantshwa ku tele ta ku dzinginisa nhloko dzinginisa nhloko ri za ri tela dzinginisa nhloko u dyondza yini ka dzinginisa nhloko A hi ri mi nga chayisi tin'wana tinsimu, kambe ti na mongo na? A ti rhuketeli na? Risimu ma ri ri le ku rhuketeleni mara mhani na vana mi le ku cineni. Ri ku ri rhuke ma ma ri ku risimu leri ra rhuketela leri a ri na mongo wa kahle. Ma ku le ku ciniweni. Ene ku cinisiwa leswi ivi i vakulukumba kerekeni vanhu va kona. Ah, mi ngo hi ta boxeketa sweswo. Mi tele tinsimu ta njhani? Fambani kaya mi ya langusa ku lexa xa memory card wa n'wina kumbe USB yi tele tinsimu ta njhani ndzeni. Ti-CD leti mi nga na tona to chayisa kwale kaya ti tele tinsimu ta njhani? Khomphyuta ya n'wina yi tele tinsimu ta njhani? N'wina edyambyini mi tala ku chayisa tinsimu ta njhani? Leswi mi swi chayisaka mi swi yingisela ngopfu mi ta hanya swona. Ayayaya, hi ku ni le ku fideni ka tindleve ta n'wina. Se leswi mi ayaya, leswi mi swi yingiselaka ngopfu mi ta hanya swona. Mi se tshama va vona vana va vona ngoma kopayi ka TV. Mi ta kuma loko xi xi huwa kwala kaya ku goyiwa na tafula. Mi swi ku lexi le ka TV xi le ka makopayi lexi. Ku lava ku endliwa leswi. Mi yimbelela tinsimu ta njhani? Munhu na risimu ra kereke a nga ri tivi no ri suma. Maleta ta le handle u u ri kota ku sukusela ku sunguleni a za a fika makumu na laha ri cincaka ri liyelanyana wa ku tiva na laha ri sungulaka kona wa ku tiva mara ta kereke wa ti tivaka. Heta ni mfundhisi Mashava va zonda vanhu loko lehisa timhaka ta so. Hayi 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 hayi. Haleluya kereke ya Hosi. Xikwembu a xi ku xi katekisa a kuma swin'wanyana. A ka kuma swin'wanyana na. Loko hi yimbelela ha hlula, loko hi yimbelela ha endla yini? Fana loko hi yimbelela hi ri aka valala va hina hi le ku teni naswona a hi mi chavi. Hi leswi hi loko ha ha yimbelela. Ha, aleluya. Ene tsundzukani, vuyimbeleri i ncini ya misava hinkwayo. Ntsena swi ya hi ku byi totiwile na. Mi nga yimbelela hi Xitsonga ku cina na valungu va nga xi na Xichangani hikuva risimu ri ri na toto ndzeni. Ku cina na Machayina hikuva risimu ri na yini? Ri ri na toto ndzeni. Ah, risimu va khale ra hanyisa. Va kasa loko va yimbelela, swa kahle swa endleka. Va yimbelela va ri na revelation, va yimbelela va ri nchumu wun'we, va khomana, va hlohlotelana, swa kahle swi endleka. Vulani kwala mi na mina, swa kahle swi ta endleka. Mi ngo swa kahle swi ta endleka. Aleluya. Hosi a yi hi pfuni yi katekisa. A hi langutiseni lawani Xikwembu xi hi pfuna xi katekisa. Hlavutelo 14 verse 3 to 4. Learn to sing to God with gratitude in your heart. You don't sing deliberately, but sing in gratitude. Hallelujah. Sing to God with gratitude in your heart. You will not regret. Hi hlayeleni yona, hi hlayeleni yona, hi hlayeleni yona. Praise the Lord. Hlavutelo 14 verse 3 to 4. Ni la ku mi ngo xihundla la. Xikolofisi xa vatswari vo. Kasi Ku katekile Aha. munhu loyi a hlayaka mahungu lawa ya vuhlavuteli, ku katekile ni lava va ma yingisaka. Revelation Hlavutelo 14 verse 3 to 4. Va va yimbelela leswi fanaka ni risimu lerintshwa, va ri emahlweni ka xiluvelo ni le mahlweni ka. Twana, yimanyana mhani Baleni kwalano. Mhaka yo yimbelela, ka ha ta yimbeleriwa ni le matilweni. Loko u tsandzeka ku yimbelela kwala misaveni, ta le tilweni u ta ti kota tinsimu na? Ni tshama ni yime kusuhi na un'wana a kha a yimbelela, a hi yimbelela risimu leri nge, Moya wa ka famba u ya tshama tilweni, moya wa ka famba. A yimbeleleni. Moya wa ka u ya tshama tilweni, hawu famba u ya tshama tilweni. Twanani yena ku a ku yimba kusuhi na mina. A ku, Moya wa nga, famba u ya tshama tilweni. Moya wa nga, famba u ya tshama tilweni. Kun'wana Xikwembu xo hi twela vusiwana a hi yimbeleli swona. Ko va fane hi yimbelela hi tiyimiserile. Na yena yoloye u lava ku u twa hi mahlweni ka Xikwembu, a twa ingaku u yimbelela swona. Ni swi twa ku mi nge n'wi koreketi, a nge ku ku na vanhu van'wana a va lunghiseki. Wu ya tshwe yini matilweni moya wa munhu? Ku ri ku wu khongelela ku wu kota ku hlayiseka. Hlayani mhani, twanani. 3 to 4, buku ya Nhlavutelo 14. Va yimbelela leswi fanaka ni risimu lerintshwa, va ri emahlweni ka xiluvelo ni le mahlweni ka swivumbiwa leswi hanyaka swa mune, ni le mahlweni ka vakulukumba. A ku ri hava ni un'we la kotaka ku dyondza risimu ra kona, ehandle ka lava va 144,000 lava kutsuriweke emisaveni. Lava hi lava va nga tinyamisangiki hi vavasati, hikuva va tengile, hi lava va landzelelaka xinyimpfana hinkwako lomu xi yaka kona. Lava hi lava va kutsuriweke exikarhi ka vanhu leswaku va va, va va mihandzu. Hambi mo yima kwalano, twanani. Hi kuma vanhu lava va yimbelela tinsimu. Aleluya! Mara tinsimu leti yimbeleriwaka la a ti kotiwi hi wun'wana na wun'wana. Loko va ka va yimbelela atilweni, ku kumeka ku tinsimu leti yimbeleriwaka to kotiwa ntsena hi vanhu va 144,000. Lavan'wana hinkwavo a va koti na ku ti hlavela tinsimu ta vona. Lava a va kota ku hlavela risimu leri hi lava nga tinyamisangiki hi swilo swa misava. A ku vulavuleni ka vona, emahanyelweni ya vona, emafambelweni ma vona, emaendlelweni ma vona ma swilo, a va tinyamisanga. Se a va kota ku hlavela risimu leri. Xivutiso i ku, Ta le matilweni, mina na n'wina hi ta ti kota ku ti hlavela na? Va vutise kwala ku, Hi ta ti kota ku ti hlavela leti le matilweni na? Vo zama ku pfula-pfula milomo van'wana mara va va nga ri ku yimbeleleni ka swona. Hi ku tinsimu leti a ti kotiwa hi lava va nga mihandzu, mihandzu leyinene emahlweni ka Xikwembu. Swi vula ku revelation kumbe nhlavutelo ya risimu a yi kotiwa ntsena hi vana va Xikwembu lava nga pfumela aka Xikwembu. Swi vava ngo va ri ku yimbeleleni mara mi nga swi twi no ri vula yini risimu ra kona. Mara loko ku yimbeleliwa leswi na n'wina mi swi twaku, ma swi twa ku na n'wina ma nghenelela. Aleluya kereke ya Hosi. Mi tala ku vula ku byela lavo yimbelela la ku loko mi lava ku yimbelela risimu loko ku ri ku a hi se ri tiva kahle rhangani mi hi hlamuseta ku ri vula yini. Na loko se hi yimbelela hi ta yimbelela hi tsakile. Hi ku ta vo va nga ri ku tiphineni wena u nga twi ku nchumu u swi twa ku ya vanhu va le ku tsakeni va le ku tiphineni kasi va swi twa leswi risimu ri yimbelelaka ri vulavulaka swona. Aleluya! Wena a wu twi nchumu. Amen. A ni swi fana na risimu leri ku la Yesu a nga kona tilweni a hi yimbeleleni hi ko hi kona ka laha aha un'wana u ri laha ndzi xurhaka Yi ri, Hi kona kaya ra mina laha ndzi xuvaka. Ku xuva i ku navela. Hi kona kaya ra mina leri ndzi ri navelaka. Mara u ta twa vanhu va ku, Hi kona kaya ra mina laha ndzi xurhaka. Ngopfu swikhongelo swa January loko ku nga dyiwanga ma ri cinca laha ndzi xurhaka hi munhu va nga tlangaka ri ri laha ndzi xuvaka. Va byela ku ri laha ndzi xuvaka. Hayi laha ndzi xurhaka. Mara vo tala malembe mo tala a hi ri yimbelelanga swona. A hi ku landzi xo lava xo. Mara mi dyohanga a mo ka mi nga swi koti na ku swi twisisa. Mara sweswi se mi nga nwelela ka swa ximoya mi ri yimbelela kahle. Maswo Xikwembu xi lehise mingombi xi mi tweli vusiwana nkarhi lowo leha. Aleluya. Se twanani rito ra Xikwembu va ka hina. Vafilipiya 4 verse number 8. Eka Vafilipiya 4 verse number 8 ri hlohlotela ku a ku heteleleni hi fane hi teka leswi nga na nkoka hi ya mahlweni na swona hi yimbelela swa matimba hi yimbelela leswi nga na moya hi yimbelela swo hanyisa vhesi leyi yi ri nchumu wun'wana na wun'wana lowu nga na ntiyiso andzeni hi nga wu tshiki a hi yeni mahlweni na wona Nchumu wun'wana na wun'wana lowu hloniphekaku hi nga wu tshiki, a hi yeni mahlweni na wona. Nchumu wun'wana na wun'wana lowu nga tenga hi nga wu tshiki, a hi yeni mahlweni na wona. Nchumu wun'wana na wun'wana lowo rhandzeka hi nga wu tshiki, a hi yeni mahlweni na wona. Nchumu wun'wana na wun'wana lowu nga kahle wu tlhela wu va na vito ra kahle andzeni, vito lerinene hi nga wu tshiki, A hi yeni mahlweni na wona. Se swi vula ku na tinsimu letinene hi nga ti tshiki, a hi yimbeleleni hi ya emahlweni. Aleluya, kereke ya Hosi yi ku loko ku ri na leswo saseka leswinene endzeni ka leswi mi swi vonaku kumbe leswi mi swi twaku, swi tekeni mi dzunisa Xikwembu mi ya emahlweni. Ah, ya, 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 ya. Se hi fanele hi langusa ku Leswi hi swi twaka ka rhediya swa dzunisa Xikwembu na? Leswi hi swi vonaka ka thelevhixini swa dzunisa Xikwembu na? Leswi hi swi twaka tifonini swa dzunisa Xikwembu na? Leswi hi swi yingiselaka hi loko hi ku hi chayisa ka tinsimu swa dzunisa Xikwembu na? Swi na ntiyiso ndzeni na? Swa hlonipheka na? Swi na vito lerinene na? Swa rhandzeka na? Swi kwetsimini na? Loko swi nga kwetsimanga, swi ri hava vito lerinene, swi nga xiximeki, a hi swi tshikeni. Mara loko swi ri leswinene, a hi yeni mahlweni hi swi tirhisa. A hi ngo hi va ya mahlweni. Haleluya, kereke ya Hosi. Rito ra Xikwembu hi tsakisa ku hi tshama endzeni ka xona, hi tiphina endzeni ka xona. A hi hlayeni buku yo hetelela Xikwembu xi hi pfuna xi katekisa. A hi hlayeni buku leyo hetelela hi ta ya khongela. Tikronika to sungula chapter 15 verse number 22. Aleluya kereke ya Hosi. Oh, praise the Lord. Mi yi kume Tikronika to sungula 15 verse 22. Mi ti kumile? Hayi Vakorinto, Tikronika. First Chronicles 15 verse 22. Muyimbelerisi wa Valevi a ri ka Kenayiya, hikuva a ri nsini, a twisisa swa vuyimbeleri. Amen. Yimani kwalaho. Mo ni mi bazela hi leyi buku. Tikronika ta vumbirhi chapter number 5. Mi yi pfuleni. Mi yi pfuleni a hlaya 12 mi fika ka 14 no mi bazela hi yona leyi. No endlela ku mi kota ku vona swin'wanyana. Tikronika ta vumbirhi. Kasi va ku va hlaya kasi. Na vantshwa mo tirha ku photose photose tifoni youth hi tshembi n'wina phela. Ko hwi na hala ka xilungu ko hwi. Hi heta nkarhi wo leha hi nge se hlaya. Naswona a ku ri ni Valevhi hinkwavo lava yimbelelaka etempeleni, va nga va Asafa. Va ka Asafa, Valevhi lava. Na Hemani, na Yedutuni, ni va ka vona hinkwavo, a va ambarile swo a va ambarile a va ambarile swa ntswetswani lowo saseka, va hananisa swiphambata, va bananisa swiphambata swa nsimbhi. va chaya tiharpa ni switende, va yimile evuxeni bya altari. Kona hi kona hikwalaho a ku yimile kona kona kwalaho a ku yimile ni vaprista vo ringana 120 Yes. lava a va chaya tinanga. I swichayachayani leswi. Kutani vachayi lava ni vayimbeleri lava hinkwavo va yimbelela risimu rin'we, va dzunisa ni ku tlangela Hosi Xikwembu, va ri karhi va mbungunyisa tinanga, va bananisa swifambata, va chaya ni swichayachayani swin'wana, va vonga Xikwembu va ku, Hosi yi ni vunene, rirhandzu ra yona hi leri nga heriki. Kavaloko papa ri tata yindlo. A nga wu za mi fika kwalano. Ya Hosi Xikwembu. Kutani vaprista va tsandzeka ku ya emahlweni ni ntirho wa vona hikwalaho ka papa leri, hikuva ku vonakala ka Hosi Xikwembu a ku tatile yindlu ya xona. Twanani, kereke ya Hosi. Leyi nga hlayaka ka Tikronika to Sungula 15 verse 22 yi kombisa ku a ku ri na dayirektara ya munziki, a ko yimbeleriwa muhulahula, ku fanele ku va na dayirektara, murhangeri loyi a rhangela vayimbeleri hinkwavo ku ku kota ku va na order. Ivi hi ta ka leyin'wanyana yi ku, Vaprista va ka Levhi na hinkwavo va ka Asafu a va yimbelela va ambele tinguvu leto saseka leti ta ntsembyana. Vayimbeleri va fanele va ambala kahle va saseka. Haleluya, kereke ya Hosi. Hinkwerhu la hi vayimbeleri. Muyimbeleri u fanele a ambala kahle. Munhu a nga mbali leriya ra ku vanhu va vona ni le Kanana atikweni ra xitshembiso va ri Egipta. Mi ni twini? Yi ni twini kereke kwalaho? Va za va vona na le Kanana atikweni ra xitshembiso va ri tikweni ra Egipta. Na le tintshaveni ta Pisga a ve se fika, mara tiko ra Kanana va ri vona. Mara hi vayimbeleri. Munhu u fane a tikomba ku ni muyimbeleri naswona ni yimela Xikwembu, ni yimbelelela Xikwembu. Swi tshamiseka yini a va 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 mbelele swa ntsembyana? No nyika xikombiso, a hi swi tekeni ku ri vavanuna la hinkwavo va bihi ti-Brentwood to fana va ta va yimbelela. A swi saseki. Yini a lava va mbelele swa ntsembyana lowo saseka? Swibye swa ntsembyana a swi mbariwa na hi Hosi Solomoni. Sweswi a swi mbariwa na hi Hosi Solomoni, swi mbariwa na hi vayimbeleri kerekeni, va ku hi bombela ku ya dzunisa Xikwembu, hi ya hi ya tlakula Xikwembu xa hina. Se yini vayimbeleri na vachayi a va collaboreta, va hlangana va endla nchumu wun'we. Loko va yimbelela, lavo chaya timhalamhala, swichayachayani, switiringo na hinkwaswo a swi hlangana. Bananyana drums kwalano hi twanyana swin'wanyana. Wa hlwela twanana, a hi se hlangana kahle. Bananyana swin'wana, bananyana swikili swa wena hi twanyana swin'wana. Bana hi matimba kambe leswi u swi twaka ku na wena u twa swin'wana. Hi leswi a hi twaku swona, a hi tweni hala kun'wanyana. Yini lavo yimbelela a va hlangana na lavo chaya. Twana. Ayayayayaya. U vula ku loko u ri na pain u ku swi twisa leswi a yi fambi na? A yi fambi pain. U suki kaya va nga vulavulanga kahle na wena ivi u fika u twa swi swo fana na leswi. Wa tshutha moyeni. Twana. Ey. Twanani swin'wana. Va pfuxeni valamo a mi pfuki mi twa swin'wana ke. Ayayayayaya. Ey. Praise the Lord. A hi tweni hala kun'wana. Ya tirha. A yi tirhi. A swi helelangi swi va yini. A yimbeleriwa vayimbeleri va hlangana na lava swichayachayana yi ri papa ra Xikwembu papa lero kwetsima ri xika ri tata ndhawu leyi a va ri aka yona papa leri a ri nga ti ntsena a ri ta ri ri na mintirho a ka lava nga ri ku na mintirho a ri ta ri ri na ku phasa a ka lava va nga le xikolweni a ri ta ri ri na tiyindlu a ka lava nga le ku makeni a ri ta ri ri na timovha a ka lava lavaka timovha a ri ta ri ri na promotion a ka lava lavaka ti-promotion a ri ta ri ri na leswinene yi ri papa leri ri nembelela play something play something play something yi ri loko ri nembelela papa leri endzhaku ka loko va yimbelerile yi ri matimba ma Xikwembu ma tata ndhawu liya ku ri minkarhi ya namuntlha matimba ma Xikwembu ma tata kereke ya Mninginisi Full Gospel yi ri loko papa leri tata ndhawu liya hinkwayo yi ri vafundhisi va tsandzeka ku ya mahlweni na ku yimbelela na vanhu hinkwavo va nga ha swi koti hi matimba lawa ma nga kona when the praises goes up his glory comes down haleluya kereke ya hosi loko mindzhuneko yi tlakuka yi ya ka yena ku kwetsima ka yena ka xika hi vito ra matimba ra Yesu ku kwetsima ka Xikwembu ka xika laha mutini wa n'wina ku kwetsima ka Xikwembu ka xika henhla ka vana va n'wina ku kwetsima ka Xikwembu ka xika henhla ka tipulani ta n'wina ku kwa hayi kona kereke ya xikarhi ka hina na makatalalalavasokotelelese busanyana matiamela katsongo hi ya hi ya songa songa Xikwembu xi pfuna xi katekisa yi kona kereke xikarhi ka hina na hi vulavula hi ku kwetsima ka Xikwembu yi ri va nga ha koti nchumu loko se ku kwetsima ka Xikwembu se ku xikile ku kwetsima ka Xikwembu ku ta tindhawu ende na swi vona lava a va nga fambi va sungula ku famba lava a va nga voni va sungula ku vona lava a va nga twi va sungula ku twa let the blind say I see let the weak say I'm strong let the poor say I'm rich hallelujah kereke ya hosi hallelujah yi kona kereke xikarhi ka hina laha lava nga voniki a va vuli ku se na vona xisiwana a xi vuli ku se ni humelerile hallelujah kereke ya hosi lava sungula mi khongela kwala mi nga kona. Vulani swin'wana mahlweni ka Xikwembu. Vulani swin'wana mahlweni ka Xikwembu. Loko swi ta ku mi yimbelela risimu, yimbelela risimu kwala mi nga kona. A ko va risimu njhe, i risimu leri nga na nhlawutelo. Risimu leri tisaka ku cinca evuton'wini bya n'wina. Vutomi bya n'wina byi nga ha fani na le ku sunguleni. A hi khongeleni hinkwerhu ka hina. Play something, play something, play something. Play strings, play strings, play strings, play strings. Makatarandarabasa. Machatreboshika. Makatarandarababo. We thank you, Lord, in the name of Jesus. Wena Xikwembu xa tintswalo, Xikwembu xa matimba, loko hi yimbelela, hi yimbelelela wena Jehovha, swa kahle swa yena, la ya vonaka. In the name of Jesus. Makatarabasikata. Kereke ya Hosi leswi mi nga nghenisa swona, a mi nga humisi swona. Xikwembu xi tisa swin'wana swintshwa. Xikwembu xi tisa swa nyuwani evuton'wini bya n'wina. Ni vona xihlovo xa mati lama tengeke xi sungula ku thumuka. Xihlovo xa mati lama tengeke swa thumuka hi vito ra matimba ra Yesu. Rabasikata. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. You are worthy. Wa faneriwa Xikwembu. Wa faneriwa hi ku dzunisa. A nga kona la fanaka na wena. Riba sanda ra mavoko. Thank you, Jesus. Swiyimo swin'wana swo va mi yimbelela mi dzunisa swin'wana swa kahle swi endleka. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Wa faneriwa Hosi. Makatala basikata. Na ku twa kereke yi karhi yi vula swin'wana. Makatelelesika. Thank you, Jesus. Wa faneriwa Xikwembu. Thank you, Almighty God. Every day, worship us. Every hour, oh, every day. Yes, Lord. Every day. Yes, Lord. Makatarandarabasika. Hallelujah. Kombela vana va xikolo mi ta hanya mahlweni ntanga ya n'wina. If I want to pray for you and God is going to help you, come to the top. Vana va xikolo tanani kwala mahlweni ta khongela na n'wina. A hi yimbeleleni ni ya khongela na vona. Hey!